Boued all, lakaet meus boued, lakaet meus esperet. Setu petra oa da gentañ, sketchoù hepken. Gant ar c'hasedig, ba eo mat atav ma peus c'hoant, met evit ar sketchoù hepken. War-lerc'h neuze al levr kresket gant ar yezhadur hag ar poellennoù hag adkresket gant un nebeud. Da lâret eo, amañ e oa skrivet eo 50 sketch, 50 pennad-kozh ma peus c'hoant, reoù zo berr-tre, hein. Hag amañ zo 67. Hep kontañ yezhadur ar poelladennoù, a zo tu da wellañ. Da lâret eo mont a ra deus 50 pajenn amañ, 50 pajenn amañ, betek 150 pajenn amañ. Setu ma peus c'hoant ma peus c'hoant c'hoazh peus ket met koul hein, da ur sell. Ya. Ma jeu an der. Kenet gant ar bragoù berr. Re yen an amzer. Bon, endal, soñjoù all war, war ar mod da gelenn evel-just. Eus un toull a soñjoù. Ya, unité. C'hoant 'm eus da c'houlenn ganeoc'h ivez, rak a-wechoù e vez goulennet gant... a-wechoù e vez kavet tud pa lârit dezhe ma me 'ra skol vrezhoneg. An dud n'em goul met ober skol vrezhoneg. Marteze, perak ober skol vrezhoneg? Ha c'hoant 'vije goût diganeoc'h petra respontfec'h c'hwi ma vefe lâret ma vefe lâret deoc'h. E vez soñj iskis memes tra ober skol vrezhoneg. Brezhoneg vez ket desket 'ba ar skol. Se 'm eus graet eus ket pell zo c'hoazh. N'eo ket 'vel-se e vez desket brezhoneg. Petra 'lârfemp? Perak kelenn brezhoneg? Ah? Evit ar wech all. Un tammig, un tammig, ya, matre, un tammig Ya, evit ar blijadur, evel-just, ya. Ur respont personel eo. Perak kelenn barzhonegoù? C'hoazh kelenn barzhonegoù a zo kelenn sevel barzhonegoù pe kelenn lenn barzhonegoù? Lenn, c'est bon. Ah, c'est anezho. Non, fin ma, ma peus abegoù all. Perak non? Ba, skolidi a zo, ar c'houlenn? Lezenn ar marc'had. Ya, fin, tu zo da glask responchoù all, a bep seurt. Memes klasket peogwir e vez kavet tud alies war o, o c'houlenn bretoned, evel-just. Quoi. Amañ marteze e vez n'eo ket n'eo ket kement-se ur gudenn, met e Breizh, mat, a vez zo tud hag a gav souezhus e vije kelennet brezhoneg. Rak ar brezhoneg vez ket desket evel-se. Ne dlefe ket bezañ desket evel-se. Mais alies-tre e tud ivez a n'ouzont ket brezhoneg a lâr-se, quoi. Ha n'o deus ket desket, forzh penaos. Ha neuze, ne zeskin ket nag evel-se peogwir blij ket dezhe, nag en un doare all peogwir n'eus ket tu. Peogwir me gred. Da'm soñj e ret bezañ emskiantek neuze. Fin, me neuze klask em eus un toullad responchoù ouzhpenn hini Loïc aze zo hini unan vat. N'eus nemet respontoù mat da c'houlenn. Ba da gentañ peger vez kelennet an holl yezhoù. Hag e Breizh vez kelennet n'ouzon ket pet yezh, pet dek pe 20 yezh bennak. Hag perak vije ket kelennet ar brezhoneg dreist-holl e Breizh? Kelennet vez galleg e Breizh ha koulskoude an holl Vretoned war galleg, c'est vrai. Marteze n'ouzon ket trawalc'h, setu perak vije ket kelennet brezhoneg ouzhpenn d'ar re, memes d'ar re yaouank, un tamm bennak. Ma ouzhpenn-se, ma, da ma soñj eo ret displegañ mat ivez n'eus ket a yezhoù uhel hag a verit bezañ kelennet. Hag ar yezhoù izel ha ne veritont ket. Pe ent-all ez eus pobloù uhel ha pobloù izel, pobloù uheloc'h eget ar re all, ha, hag a verit da vevañ, hag ar re all ne veritont ket, memes nemet ar fin vez eus ar gouennoù ivez, non? Al livioù, fin bez e c'heller mont pell gant an dra. Da ma soñj ivez neuze peogwir ez eus ezhomm da gelenn brezhoneg. Peogwir N'eus nemet gwelet pe deus pelec'h e teu ar re o deus disket brezhoneg aboae lakaomp an 20 vloaz diwezhañ. Lakaomp c'hwi, pelec'h 'peus disket brezhoneg? Ma n'eo ket 'barzh kentelioù. Pelec'h 'peus disket brezhoneg? Met ma soñj, marteze zo lod ac'hanoc'h n'o deus ket bet ezhomm kentelioù evit deskiñ. Matre, met me zo sur eo an tri-c'hard da vihanañ o deus heuliet kentelioù evit deskiñ. Da lâret eo o deus bet ezhomm kelennerien. Ha ma vije ket, ma vije ket bet deus ar gelennerien-se, n'eo ket sur e vijent bet amañ. O klevet ur beg bras o kaozeal aze. Mat, peogwir ivez e c'heller ba, kelenn brezhoneg, a fin evidon eo kelenn brezhoneg d'ar re, d'ar re vras. Ar re ar vugale vihan a c'hell bezañ desket er gêr, bezañ disket ivez 'barzh ar, 'barzh ar skolioù, met goût a rit mat, an dra-se a gemer kalz amzer. Gwell a ran-me merañ skol e Roazhon 'barzh da vugale a zo en eilvet klas hag o deus kroget gant ar brezhoneg pa oant er skol-vamm. Mat, ne gomzont ket brezhoneg er gêr, setu kalz a draoù o deus c'hoazh da zeskiñ, met traoù o deus ket desket mat, ha n'int ket niverus. Lakaat a reer kalz amzer da zeskiñ brezhoneg d'ur bugel e gwirionez, da zeskiñ mat. Hag lakaomp da dud vras, mat ha n'emañ ket er skol, e c'heller deskiñ brezhoneg dindan daou, tri bloaz, mat a-walc'h. Ken buanoc'h evit ur bugel. Da lâret eo, al labour kelenn e gwirionez a zo frouezhusoc'h, a c'hell bezañ frouezhusoc'h, ha mont a ra kalz buanoc'h. Hag m'hon eus c'hoant lakaat kalz tud da zeskiñ brezhoneg buan, ma n'eus c'hoant lakaat niver a vrezhonegerien a-benn ma vo niveret poblañs ar vrezhonegerien ar wech all, marteze. Salut. Mat, al labour-se eo al labour, ul labour efedus eo e gwirionez. Memes, memes ma ne c'heller ne c'houlenn daoust pegen efedus e c'hell bezañ pa weler niver an dud a ya d'ar c'hentelioù hag ar bloavezh kentañ hag niver an dud a chom en eil bloavezh. Met forzh peseurt tra e vije memes tra. Petra 'vije c'hoant da lâret c'hoazh? Ya, hag ouzhpenn-se, mat komz a reer deus adsevel ar brezhoneg. Adsevel ar brezhoneg, petra eo ma n'eo ket stummañ brezhonegerien eo. Hag an doare nemetañ da sevel brezhonegerien eo a zo pe er skol, pe er gêr, pe mat skol ar skolioù a zo evit an dud vras kwa. Ha c'hoazh em eus c'hoant adlâret, evit an dud vras e c'hell bezañ efedusoc'h. Peogwir un den, un den bras 'neus c'hoant deskiñ brezhoneg dindan daou vloaz, tri bloaz, muioc'h se se c'hell bezañ hervez. Din ar re a zo mennet-tre, dindan bloaz lod, me 'm eus gwelet lod dindan bloaz a gomze brezhoneg mat. Daou vloaz, tri bloaz e c'heller kaout brezhonegerien vat. Evit bugale zo ezhomm dek vloaz, pe muioc'h. Amzer ober ar vugale, amzer kas anezhe d'ar skol, amzer lakaat anezhe war ar skol, amzer dezho er skol, c'heller lakaomp 15 vloaz. Ma neuze adsav ar yezh. Ya, hag bez zo tud hag a kalz a dud a ouzoc'h a labour 'barzh abadennoù skinwel, a labour 'barzh an embann levrioù ha traoù evel-se. Met ne vo ket tu da werzhañ muioc'h a levrioù brezhonek ma vez ket muioc'h a dud gouest da lenn brezhoneg. Ha n'eo ket, lâret a ran, n'eo ket ar vugale hag a yelo da lenn ar romantoù nevez skrivet e brezhoneg. Ez emañ ar re vras. Dindan tri bloaz e c'heller, e c'heller, e c'hell un den mont da lenn romantoù savet e brezhoneg, romantoù mat eus ket re, kontadennoù lakaomp. Perak ivez ez a kement war-raok embannadurioù an Here levrioù bugale peogwir e peogwir e vez lakaet ar pouez kalz war ar vugale zo teskiñ brezhoneg. Met marteze e vefe ret ivez pouezañ muioc'h war an dud vras a zo o teskiñ brezhoneg. Ha n'eo ket hepken moarvat romantoù, kontadennoù evit ar vrezhonegerien vat, met marteze ivez e vefe ret pouezañ muioc'h war ar re zo o teskiñ. Hag aze c'hoazh, piv a raio, piv a roio d'an dud zo o teskiñ brezhoneg ar pezh o deus ezhomm? Da ma soñj eo ar gelennerien. Ar re-se a oar petra zo ezhomm, petra zo mat, ar re zo en diavaez ne santont ket mat an ezhomm a zo. Setu pa peuzoc'h ket skuizh goude ho kentelioù ober skol vrezhoneg, bez' e c'hellit ouzhpenn sevel kontadennoù pe traoù ispisial evit ar re zo o teskiñ. Mar chom un tamm amzer ganeoc'h. Mat, endal ez eus e c'hell bezañ abegoù personel-tre evit ar blijadur, evel ar Loik. Romantel, evit kemer perzh 'barzh chadenn ar re o deus resevet ar brezhoneg evel 'barzh ar gomunion aze, dre gant ur c'helenner, me oa en overenn aze, ur beleg, me, amañ. An dud a dostae da resev ar gomunion, an ostien, ostien ar brezhoneg, ha goude-se, mat, ba, kit da reiñ an dra-se tamm d'ar re all. Ma soñjit bez zo lod a c'hell kaout soñjoù fall deus o c'helennerien vrezhonek. Me 'meus soñjoù mat deus ma c'helennerien vrezhonek gentañ hag un tammig abalamour dezho, met krediñ a ran 'barzh an istor hag al liammoù etre an dud hag abalamour d'ar re-se eo ez on deuet da vezañ ar pezh on evel den, kelenner brezhoneg hag e c'hellan reiñ da dud all hag ur chadenn eo, chadenn ar vuhez, chadenn ar brezhoneg. Anjela Duval eus ar traoù brav ar bravoc'h egezañ. Mat, hag adarre da vegal ar blijadur. Evidon-me ar blijadur-se a zo dreist-holl plijadur da gaozeal brezhoneg gant tud yaouankoc'h eget ar c'hozh tud zo amañ. Nann, an dra-se lâran peogwir plijus eo ivez gellet ober kaoz gant tud peus desket c'hwi brezhoneg dezho. Pe neuze gant tud yaouank, tud 17, 18 vloaz deus desket brezhoneg buan a-walc'h. Mat, kaozeal gante, an dra-se zo un doare all da n'eo ket hepken etre tud, etre 30, 50 vloaz, mat, tud en em anvez a-wechoù a-boe pell, un doare all eo. Ne welan ket kalz tud dindan 20 vloaz amañ. Komprenus eo ivez, emañ c'hoazh o kelenn brezhoneg. Mat, neuze peogwir 'peus lâret din-me holl perak e kelenner brezhoneg, biz 'oan lâret din penaos e kelenner brezhoneg. Gant peseurt binvioù? Dominique a gelenn brezhoneg? Ya, ar wech an amzer. Ar wech an amzer, ya. Penaos 'peus bet kelennet, gant peseurt binvioù 'peus bet kelennet brezhoneg? Gant levrioù. Gant levrioù. Peseurt Labour bet graet ganin ar gêr, poelladennoù, sketchoù. Peseurt levrioù, lakaomp? Brezhoneg buan a vez. Ya. Merci. Ya. CIT. Hag ur benn a oa. C'hwi 'lâro din-me hag eñ gwir, techet on da grediñ eo douget ar gelennerien da gelenn gant ar binvioù o deus bet implijet da zeskiñ o-unan. Gwir eo? Non, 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 mais pas très. Mais un lod, ya. Peogwir eo un doare aes eo ivez. Gwir eo, aesoc'h eo adimplij ur benveg hoc'h eus c'hwi implijet. C'est assez ennuyé, ma peus kavet mat. Ah ya, O memes ma n'eo ket bet kavet mat, hein. Bez zo lod a c'houk an aval kemer isto. C'est assez ennuyé. Ah, mais mat, gwell a ran alies-tre ar re bez zo bet pa 'moa kroget da zeskiñ lenn ha skrivañ buan un tammig brezhoneg a-raok. A oa gant levr Roparz-Hemon, kozh. An hini ru? Ta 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 oa ket ru c'hoazh. Ta ta ta. Ket ru. Ah ya. Ça, ça, ma mari meus merket tu bennak aio ma follenno, fet da war. Levr Roparz-Hemon zo bet embann evit ar wech kentañ e 1932. Hag mat, ar golo zo bet cheñchet ur wechig bennak betek 1968. Hag e 1970 moarvat e oa levezon Mao Zedong a e bet lakaet ar golo ru. Ah, ya. Mat, ma ne oa ket kalz a levrioù deskiñ a-raok, nemet bez e oa un diforc'h, se oa, peogwir e oa daou div skol pa lâret mat. Skol ober mat ar re gant Roparz Hemon. Eus an tu all e oa skol dre lizher CIT, ar re binvioù all. Mat, ha pep hini, ha? Ar falz gant trikouer. Ar falz gant trikouer? Skol Drelizer a oa gant ar falz ar poent? A-raok Asimil e oa skol Drelizer gant ar falz? Ya. Ya, on vant da... Na, goût a ran peogwir me 'meus me 'meus bet troet hein? Ah. Ah, Hervé Anora, dek ha 60. War-bouez ur bloaz, e c'hellan faziañ. Me 'meus bet troet en-dro d'an daol evit skrafennañ al levr. Pa oan pa oan bugel, aze e oa bodet e oa bet un nebeud tud yaouank deus Treger gant Armañs ar C'halve da stagañ al levr. Pa oa pa oa en offset, pa oa al levr en offset. Ya, ya, Hein? Un devezh Tu se oa efedusoc'h eget banneoù chouchenn evit bezañ merv. Ne oa ket tu cheñch ur ur brosesion en-dro d'an daol, dromeni oa. Ya, ma, ar c'hudennoù zo en-dro da c'helenn brezhoneg hiziv n'int ket 'vel 'vel a-raok. A-raok an dud a lâr ma perak kelenn brezhoneg an dud war brezhoneg. Ar brezhoneg a oa afer Breizh-Izel hepken. Ne oa ket kozh, ne oa ket tud o devoa c'hoant da zeskiñ brezhoneg kement-se e-maez eus Breizh-Izel. Tamm e Pariz, met dre vras e oa peogwir e oant o tont eus Breizh-Izel. E gwirionez al lañs gant ar c'hentelioù brezhoneg a zo deuet da heul 68. Gant pep tra, an holl draoù An holl draoù a oa en-dro da... Ar seurt romantelezh a oa en-dro da d'an emsav-se, gwirionez, peogwir ne oa ket traoù sklaer-tre. Ne oa ket sklaer-tre kudennoù 'barzh ar strolladoù politikel er mare-se, peseurt savpoent kaout e-keñver ar brezhoneg, sur. Setu e oa neuze un dra bennak kentoc'h romantel en-dro d'an traoù-se. Gaou ar vaouisted a gomze deus ar bobl, ar maezioù, un tammig, e oa se marteze un tamm. E oa dipiet ivez, setu ar romantelezh-se. Ba Restivel ar festoù-noz e felle bep seurt. Hag aze e oa ba kalz tud o deus bet c'hoant da gregiñ gant da welet petra oa. N'eo ket peogwir o doa c'hoant da zeskiñ brezhoneg evel-se, met da welet petra oa. Ar skol-veur e Roazhon e oa berr tud hag a deue d'ar c'hentelioù brezhoneg. Peogwir e oa festoù-noz Stivell. Neuze tud, tud divrezhonekaet eus Breizh-Izel hag ivez tud divrezhonek. Mat pa oa ar skol-veur e Roazhon, brezhoneg e Roazhon, bet oa tud eus Roazhon outañ, hein, evel-just. Kentelioù brezhoneg, ar c'hentelioù brezhoneg kentañ, pas marteze ar re gentañ, met kalz tud zo deuet a-greiz-holl d'ar c'hentelioù brezhoneg e Roazhon. Ar skolioù dre lizher o deus kresket o niver a skolidi kalz er bloavezhioù-se. Al liamm zo aet betek 150 a gomananterien. Bremañ zo petra da non, 1000, 1000, 1100, 1200 a gomananterien, ça dirait. Ha bremañ ez eus marteze 800. Adkouezhet, ne lâran ket e oa gouest an holl dud a oa komanantet da lenn. Mat, Neuze un dra ouier ket hag un dra 'm eus klevet n'eus ket pell zo, e-touesk al liseidi a oa o vanifestiñ e Breizh hag e Naoned bepred, 'barzh da vihanañ 'barzh ul lise deus Naoned, e oa tud hag a c'houlenne kentelioù brezhoneg el lise, e Naoned hag en Oriant ivez, hag 'michañs 'barzh liseoù all, met 'barzh liseoù all e oa a-wechoù kentelioù. Enfin en Oriant, e Naoned e veze goulennet gant ar ne ouien ket re vat perak. E fin an dra-se e oa e-touesk meur a dra a veze goulennet. Ba, neuze e oa bern tud a oa troet gant ar c'hentelioù brezhoneg. Mat, setu ba, ret eo respont an ezhomm-se. Setu perak e ret deomp kaout binvioù hag a c'hell sikour ac'hanomp d'ober al labour en un doare, un doare mat. Mat, bez' e c'heller ar pezh a zo Pa weler pa rit gant ul levr bennak lakaomp pe hini CTP anv eo, me a zesk brezhoneg, non? Non, brezhoneg dre radio. Brezhoneg dre radio, ya. Pe ma la Simil, pe Hervé Anora. Ma, pa welit al levr, gwelet a rit mat, moarvat ez eus traoù ah, ne c'hell ket plijet pep tra deoc'h e-barzh. Ha n'eo ket gwir. Neuze a-benn ar fin, ar pezh a, ar pezh a c'hell, ar pezh a dlefe c'hoarvezout eo e rafe pep kelenner e, e tamm levr evitañ. Gwir, peogwir evel-se ni 'meus lâret 'moa deoc'h al levrig-se n'eo ket bet graet en un taol, deuet eo diwar diwar implij ul levr, implij a ren ul levr brezhoneg buanegezh, diwar kavout traoù un tammig re verr e-barzh, neuze mat e savel fichennoù, neuze diwar goude tamm-ha-tamm e ren war gant ma fichennoù ha ne ren ket mui gant al levr. Ah. Emañ dimp ober ren gant al levr c'hoazh peogwir e oa ne gaven ket e-barzh ar polladennoù 'moa c'hoant. E goude ma savet ar polladennoù 'moa c'hoant 'moa ket aze e oa echu, 'moa ket ezhomm kin. Setu e gwirionez abaoe 15, 15 vloaz sur ma n'eo ket muioc'h ne ran ket kin gant ne ren ket kin gant levr brezhoneg Bernez. Setu ma savet tre Hag e c'hellan hag e kendalc'han da ober nebeutoc'h bremañ peogwir em eus savet tost a-walc'h ar pezh 'm boa ezhomm dezhe. Neuze e soñje din-me e c'helle ar re all a gelenne kaout traoù e-barzh quoi. Traoù da implij. Setu dre vras ar pezh 'moa c'hoant da lâret. Neuze tu zo da gaozeal bremañ dostoc'h deus a deus al levr pa 'meus c'hoant. Pe neuze un dra all a un dra all a zo war ma spered eo ivez amzer da zont.